bugüne kadar hiç Hristiyan terörü, Yahudi terörü, Budist terörü, şayet kişi herhangi bir inanca mensup değilse ateist terörü diye bir şey işittiniz mi? İşte biraz sonra genişçe değineceğim. Az önce ifade ettim. Myanmar'da katledilen Müslümanlarla ilgili böyle bir nitelemeyi hiç duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü sadece eylemci Müslümansa inancıyla sıfatlandırılır, değilse hiç sözü edilmez. Bu tavır asla iyi niyetli değildir. Bilakis küresel İslamofobinin bir parçasıdır. Batı ülkeleri ve hatta global düzeyde İslam'la terör kavramlarını eşleştirme, aynı parantezin içine alma çabasının bir ürünüdür. Bu oyunu hep birlikte bozacağız. Buna hazır mıyız?